Boni athi adlala indima enkulu ekugcineni ukhuseleko nocwangco kwisigaba sesihlanu sokumiswa ngxi kwentshukumo. Ngokuba ishiye emva inkampu bezokukhusela ubomi kumaziko karhulumente. Deployile apha e-Eastern Cape ukuza kuncedisana ne-Department of Health yeli phondo. Eneneni sesiqalile sazibonakalisa ukuba si-ready. We've already been eDorangidza eBhayi, sase-Cecilia Makhiwane eMonti, namhlanje siqala apha eMthatha. Isibhedlele saseMthatha sithi oku kuza kohlisa uxinzelelo noko kwisibhedlela. KSD is one of the hotspot for the OR Tambo, and we don't have here the district hospital around in the Umtata. So we catering for both kind of the level 1, level 2 care of the patient. Isibhedlele sithi umba wokungoneli kumaziko nokunqongophala kwabongikazi kusengumngeni. Umkhosi wezokhuselo ke kulindeleke ukuba basebenze ukuyokuma kwekuqala kuAugust phambi kokuba baye komnye ummandla. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC ndiseMthatha.